Шупашкарти Сад микрорайонта пурӑнакансене чӑрмавсем ҫулӑхма чарӑнмаҫҫӗ. Халӑх ҫине тӑнипе транспорт ыйтӑвне татса пачӗҫ-ха. Шкулпа садик ыйтӑвӗ паян кун та ҫивӗч тӑрать. Урамсенче тата ку уйӑхран каҫхине хунар ҫутисем ялкӑшма чарӑнчӗҫ. Ӗнер кунта пурӑнакансем шӑнкӑравланӑ хыҫҫӑн Дементьев урамӗнче пурӑнакансемшӗн шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленнине пӗлтӗмӗр. Кам 5 литрлӑ пластик савӑтпа, кам витрепе шыв йӑтать. Каҫхине 8 сехет иртсен те кунта черет татӑлмасть. Дементьев урамӗнчи Чие лапамӗнчи 18-мӗш ҫуртӑн 4 корпусӗнче те, 20-мӗш ҫуртри 2 корпусра, 24-мӗш ҫуртра кӑнтӑрлачченех вӗри шыв та, сивви те ҫук. 2000 яхӑн хваттерте пурӑнакансене юсав ирттерекенсем кашни сехетрен кӗҫех шыв параҫҫӗ тесе шантарса тӑнӑ. Чӑрмава вӑхӑтлӑ пӗтерме май килменнипе яваплисем пысӑк машинӑпа ӗҫме юрӑхсӑр, анчах ал-ура ҫума каякан шыв кӳрсе килнӗ. Ӗҫре пулни пӗр вӑхӑтра пӗтернӗ чухне через сайт Садовый пӗлнӗ ирхине где-то кӑнтӑрлаччен вуларӑм, что шыв кунӗпе паян ҫуккӑ. Этот ӗҫрен килсен сразу, как всегда, шыв патне ал ҫума кӗрсен шыв ҫук. Улттӑра килнӗ эпир ӗҫрен ачасемпе. Садовый садӗнче шыв илсе, бензовозпа шыв илсе килнӗ тесе пӗлтӗмӗр. Хӑвӑртрах витре баклажка кам илме пултарать, ҫавна илтӗмӗр те чупрӑмӑр шыв патнелле. Авари сӑлтавне кунта тимлекен водоканал ӗҫченӗсенчен пӗлес тени харама пулчӗ. Уйди отсюда, я тебе сейчас камеру снесу. Мне это очень сильно раздражает и нервирует. Витресемпе тӑракансем хушшинче коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫне чухлакансем тупӑнчӗҫ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта шыва темиҫе вырӑна уйӑрса яракан хатӗр шӑтнӑ иккен. Ҫакӑ хӗллерен ҫуркуннене куҫнӑ тапхӑрта ҫӗр вылянипе ҫыхӑнма пултарнӑ. Шӑпах ӑна улӑштарчӗҫ те водоканал ӗҫченӗсем. Каҫхи 9 сехет ҫитеспе шыв панине пӗлтерчӗҫ. Анчах вӑл та малтанласа вӑрахчен пӑтранчӑк юхрӗ. Паян ирхине кунта пурӑнакансене вырӑн-вырӑнпа вӗри шыв ҫукки калаҫтарчӗ. Яваплисем чӑрмава ӗнерхи пек 10 сехете тӑсса ямарӗҫ. Садовник компанин техника уйрӑмне шӑнкӑравласан ҫак ҫитменлӗхе сехетрен пӗтерчӗҫ те. Сад микрорайонта пурӑнакансен малашне ҫитменлӗхӗсем пулсан та паянхи пекех вӑхӑтлӑ татӑласса шанса тата сӑнаса тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.